Yang ulôn tuan muliakan, banmandum para dewan guru yang telah bersusah payah untuk terus bisa bergerak dan memberi semangat bagi para talabah yang na di Ma'had Ruhul Mudi Al-Aziziyah nyoe. Terima kasih kepada bandum para gurée-gurée, mandum para teungku-teungku yang telah menyelenggarakan serangkaian acara demi untuk memeriahkan Tahun Baru Islam 1443 Hijriah. Ulôn droe daripada pihak PHBI, baik ketua dan anggota yang telah bekerja siang malam, nilai kebajikan, nilai perjuangan nyang ka lheueh ulôn droe lakukan, walaupun lelah, han trép deungon, dikejar oleh masalah yang bermacam-macam masalah. Alhamdulillah, di ateueh teukat bersama dengan sama-sama bekerja, alhamdulillah, acara perlombaan demi perlombaan, kegiatan menyambut Tahun Baru Islam di Dayah Ruhul Mudi Al-Aziziyah, baik kepada santri yang mondok di Ma'had Ruhul Mudi, juga para aneuk-aneuk TPA yang mereka juga berlomba pada siang hari. Alhamdulillah, bunoe seupôt selesailah tugas nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Terima kasih kepada bandum keluarga besar Dayah Ruhul Mudi Al-Aziziyah, daripada jamaah Majelis Taklim Tetap, Majelis Taklim Tastafi, Balai Siratal Mustaqim malam Minggu, dan juga pengajian Jumatan daripada pihak Ummi dan Bunda bak uroe Jumat, dan segenap ureuëng syik kamoe daripada ureuëng tuha gampông, khususnya Meulasah Blang dan juga Lancang Raya yang telah memberi dukungan untuk suksesnya acara, kamoe hanya bisa mengucapkan banyak terima kasih. Terima kasih kepada mandum masyarakat, baik yang na di Lancang Raya, Matang Raya, dan Jeunieb Raya, yang telah ikut ambil andil dalam hal menyukseskan acara perlombaan dan kegiatan yang lain selama ini di Dayah Ruhul Mudi Al-Aziziyah. Takzim dan penghormatan yang tak terhingga kepada Yang Mulia Gurée geutanyoe bersama, Abiya Bireuen ataupun kamoe kheun Abiya di Langsa. Beliau alhamdulillah ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, dan beliau adalah gurée daripada ulôn tuan, juga abang watée lôn mantong di Mudi bak malam nyoe. Alhamdulillah, dengan takdir dan iradah Allah, geujak keunoe bak geutanyoe di ateueh permintaan geutanyoe bersama untuk memberikan gambaran, untuk memberikan arahan bagaimana kita selaku santri yang sedang mondok mencari ilmu agama, apa yang mesti kita lakukan, sejauh manakah mesti kita tanamkan cita-cita dan kesabaran untuk mendapati suksesnya dalam proses belajar geutanyoe selama di dayah. Karena perjalanan geutanyoe kon lah én uroe nyoe, tetapi kita akan terus melangkah dan berhijrah dengan cita-cita yang mulia. Kita akan memaksakan diri semampu, walaupun tak mampu, kita akan tetap memaksa. Semoga nanti di suatu hari nanti, kaki kita diizinkan oleh Allah, dengan rahmat Allah, dengan syafaat daripada Rasulullah, akan menginjak di tanah yang sangat mulia, yaitu syurga Jannatun Naim. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nibak malam nyoe, lôn juga berterima kasih kepada semua para tamu undangan yang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu. Kehadiran abang-abang dan teungku-teungku keunoe u Dayah Rohul Mudi pada malam yang mulia nyoe. Yang pertama, kita ingin melihat seberapa gembiranya mereka yang membutuhkan kasih sayang daripada geutanyoe ureuëng nyang ka dewasa. Artinya, adik-adik geutanyoe yang memang mereka layaknya hidupnya sebatang kara. Di antara mereka ada yatim, di antara mereka ada piatu, di antara mereka ada fakir miskin, di antara mereka ada mualaf, dan di antara mereka ada cukup banyak cerita yang tertanam di dalam lubuk hati mereka. Bermacam kisah kehidupan yang sudah terlihat di depan mata mereka dan mereka sedang merasakan. Jauh sebelum ini, mereka tidak tahu mesti mengadu sama siapa. Terkadang-kadang mereka masih punya orang tua, tetapi kehidupan mereka bagaikan tiada orang tua. Artinya, mereka tak tahu harus mengadu. Ingin mengadu sama keluarganya, sama ayah dan bundanya, tetapi ayah dan bundanya tak mampu. Meunyoe bahasa lôn nyang lôn peugah-peugah bak ureuëng droeneuh, awak nyoe memang kon yatim, awak nyoe memang kon mutui. Mereka bukan yatim piatu, tetapi kehidupan mereka yang nampak di depan mata kita, kesedihan yang mereka rasakan melebihi daripada sedihnya para yatim piatu. Kenapa? Karena tidak ada kesanggupan bagi keluarga yang ada bersama mereka di saat sekarang ini. Ini adalah cobaan, bukan untuk mereka. Mereka memang sudah dalam cobaan, tetapi hakikatnya Allah sedang mencoba kita yang bukan mereka. Adakah kita merasakan sebagaimana yang mereka rasakan ataupun tidak? Di situlah pentingnya hadir iman dalam kehidupan, di situlah pentingnya hadir Islam untuk melangkah terus di dalam dunia yang fana ini. Di sinilah kita sangat-sangat butuh kepada ilmu agama supaya kita paham dengan kehidupan yang ada pada mereka. Kitab nyang geutanyoe beuet, mungkin na kitab dikeue mata tabuka dan tabaca. Kehidupan mereka ini adalah kitab yang berjalan. Lôn pribadi uroe nyoe teungoh lôn ék beuet keumbali. Lôn pribadi nyang na di dayah Rohul Mudi nyoe, seulama nyoe lôn sedang membaca kitab yang lagi berjalan. Lôn nonton awak nyoe langkah, lôn teungoh lôn nonton. Artinya saya sedang melihat apa yang dulu dibicarakan di dalam kitab-kitab di saat geupeubeuet lôn jameun di dayah Kuta Krueng dan juga di dayah Rohul Mudi. Maka nibak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe sama-sama tameudoa bak Allah. Dan jangan pernah kita bosan-bosannya untuk mendoakan ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe. Yang pertama Abu di Kuta Krueng, yang kedua ureuëng syik geutanyoe Abu di Mudi. Karena arahan ureuëng nyoe dua lah. Karena arahan doktrin, terkadang-kadang ureuëng nyan bungéh, terkadang-kadang ureuëng nyan menampakkan kemarahan di saat lôn dilée bosan pada menjalankan apa yang diperintahkan. Ata nyan kadang-kadang na tibak lôn, bungéh lôn kadang. Óh watée tapeugah sigoe dua hana muphom, kadang-kadang payah tadeuet watée hana muphom tapeugah deungon gét-gét. Nyang hakikatnya, lôn pribadi sebagaimana abu dan gurée-gurée lôn mandum, juga peunaseuhat dayah Ruhul Mudi, Abati di Kuta Krueng, Aba di Mudi, dan juga Abi di Yaul Haq, dan juga gurée-gurée lôn nyang laén, di saat ureuëng nyan beungéh keu lôn, watée nyan lôn beuseudeh. Tetapi hari ini saya mengakui, karena marah merekalah, akhirnya hari ini saya begini. Jeuet lôn pimpin ureuëng droeneuh ala kadar. Dan nibak malam nyoe, lôn beuterima kasih nyang tak terhingga, walaupun sebahagian daripada ureuëng nyoe, artinya para donatur, para simpatisan, para pendukung untuk kegiatan penuh inti acara di Ruhul Mudi. Memang perlombaan yang sudah berlalu, yang barusan berlalu, semalam dan tadi sore, ini adalah kegiatan Ruhul Mudi. Hakikatnya, inti daripada menyambut bulan suci Muharram ataupun menyambut tahun baru Islam di Ruhul Mudi, tanpa ada acara yang barusan kita saksikan, seolah-olah semua kegiatan itu tiada. Intinya, acara nyang na bak geutanyoe inoe di Ruhul Mudi menyambut tahun baru Islam setiap tahun. Inti daripada menyambut tahun baru Islam adalah memberi senyuman, memberi kebahagiaan, memberi apa yang bisa kita berikan kepada anak-anak yang dalam kekurangan. Na nyang ka kureueng ayah geuh, gobnyan dalam udeb nyoe hana lé sempurna udeb. Ladôm hana ayah, ladôm kekurangan gobnyan hana ma. Sa peugah bai luwa cit jok mi. Bék hék that geumusoh, jok mi saboh. Ha, ngat sama-sama tapeugah-peugah. Ladôm ureuëng nyan mak na ayah na, tapi mereka kurang dalam hal kebutuhan kehidupannya. Artinya hana péng. Maka nibak malam nyoe, lôn beuterima kasih. Nyang pertama, nyang hana hadir keunoe, nyang reuncana malam nyoe, lôn ka lheueh lôn peugah, meunyoe ka neubloe kitab keu awak nyoe, neutulông jok keu droeneuh, supaya awak nyoe nyang teurimong kitab ituri ureuëng nyang ka geumeuseuleuah, geumeususah payah, geujak mutang péng untuk jok kitab keu awaknyan. Lheueh neubloe kitab, harapan lôn beuneujok, pakon, supaya aneuëk nyoe ngon ituri. Droeneuh adalah ayah bagi mereka. Droeneuh adalah abang bagi mereka. Droeneuh adalah bunda bagi awak-awak nyoe nyang barusan geuteurimong kitab. Tetapi karena na halangan dan hal nyang hana sempat hadir melalui live streaming nibak malam nyoe, karena ka lheueh neupeugah, kamoe Abiya, kamoe ikot bak live mantong. Droeneuh nyang ka ikot ambil andil dalam neujok kitab nibak malam nyoe. Lôn ateueh nama hamba Allah nyang dhaif, nyang na di hadapan ureuëng droen banmandum. Saya tak mampu, apapun saya tak mampu. Karena lôn pribadi, saya mengakui penuh dengan kekurangan dan dengan segala keterbatasan. Tanpa kehadiran ureuëng droen dalam perjuangan nyoe di dayah Ruhul Mudi, Al-Andidiyah, tanpa daripada dukungan ureuëng droen, mungkin kegiatan lagée nyang geutanyoe peugét nyoe, ini hanya cita-cita dan mimpi belaka bagi seorang pribadi ulôn tuan nyang na di hadapan ureuëng droen. Pakon lôn peugah lagée nyan? Nya, kon siribée neuh abéh péng untuk bloe kitab awak droe keu malam nyoe. Dari glah sa sampai deungon glah limong, nyang na i dayah, kitab nyang ka lheueh tapaket malam nyoe, nyang na inoe i dayah, seubahagian ka lheueh tajok, nyang seubahagian na nyang sakét ka geuwoe gampông dan lain sebagainya. Nyang teurdata nyang neujok bak lôn, 160 droe leubeh, 170 droe kitab nyang ka lheueh tabloe dan seubahagian rot mantong deungoe dalam peusanan keu ngon-ngon geutanyoe nyang mantong di gampông nyang gohlom trok, kareuna na hal nyang gobnyan hana inoe i dayah, gobnyan halangan untuk na i dayah siat, kadang sakét dan lain sebagainya. Awaknyan akan tajok kitab watée dibalek indreuk. Abéh péng nyak watée takira kitab mandum watée geujok lé keutua PHBI bak lôn padum abéh péng. Teukeupak lôn dan leumoh. 70 juta. Kan dit 70 juta. Na tam ka-eu kah péng 70 juta? Na ka teu'oh hi. Meunyoe kupeuleumah bak kah malam nyoe pih hamé rumoh sakét pansan. Meunyoe tapeugét 'oh ribée beuna 70 juta, jeuet tadho paya nyan mantong leubeh péng. Kon ngon tanoh tadho, paya tadho. Tacok 'oh ribée, tatiek lam paya, dho paya, mantong tinggai péng lam plastik meunyoe 'oh ribée. Hana péng nyan. Tetapi doa kalian, teruslah memohon bak Allah. Ngon até keuneuk kameudoa. Lôn hana péng lôn, meusiribée pih hana péng untuk ngon lôn bloe kitab awak droe. Karena utang nyang na uroe nyoe kon keu lôn, lôn peudong utang nyan keu awak droe. Segala sesuatu yang bisa kami lakukan demi untuk kamoe peutheun awak droe keubeuna dalam dayah nang keujeuet bék batat-batat, beuseumatéh beukaté mula. Hana nyak bak dayah laén bagi-bagi kitab. Meunyoe hana kapatéh jeuet teubiet malam nyoe lôn peuidin, ci jak bak dayah teuh nyang geubagi-bagi kitab. Pakon? Karena hana mampu. Dayah kon ureuëng kaya, pesantren hana kaya. Péng nyang na i dayah, hanjeuet geubloe kitab keu aneuëk yatim, karena nyan péng amanah gob, kon han geubloe. Teutapi lôn khusus lôn mita untuk bloe kitab dan biaya awak droe keu inoe i dayah. Nang ka jeuet hana lôn éh-éh. Pujut teuh uroe-uroe malam, tableut uroe-uroe malam, kon keu droe lôn, keu awak droe keuh. Batat-batat. Cuman 10 hari, 10 malam kalian berdoa. Leubeh 100 juta Allah Taala geukirém péng keu acara awak droe keuh. Abéh péng mandum, meunyoe bak rab Muharram, bak rab PHBI. Tamah kitab, tamah keu acara, tamah keu lomba. 120 juta. Udeb péng. Meunyoe tapeugét bilék nyang geupeugét lé bangkir ka lheueh. Ka seuleusai bilék nyan. Teutapi hana jadeh seuleusai. Kareuna keupeue na bilék meunyoe awak kah hana kitab? Keupeue lheueh bilék meunyoe ureuëng hana ngon dibeuet, meunyoe ureuëng hana mampu diduek hidayah? Maka kamoe doa uroe-uroe malam. Nyang brat peureulée kamoe doa keupada ureuëng-ureuëng majeulis. Ureuëng nyan geukeureuja keras. Memang ureuëng nyan hana geupeubuet awak droe keuh, tapi ureuëng nyan geu-useuha awak droe keuh beuaman. Glé nyang kajak pula sawét lé awak droe keuh. Sampai dengan hari ini belum selesai. Ratusan juta leubeh peureulée péng treuk nyang ka habéh meureutoh juta. Keu sawét-sawét nyan kon keu lôn. Ilôn keupeue keu sawét? Teukeudi meunyoe maté lôn geucok pulang lôn woe bak Allah, awak kah bék payah kawoe u gampông na ka teupeue. Ka hana péng jajan, paleng kureueng beuna makan keuh. Nyoe lôn peugah haba malam nyoe supaya kalian tahu. Kita hadir ke dunia ini, kita tidak bisa hidup sendiri tanpa kehadiran orang lain. Bék menyerah aneuk meutuwah gara-gara hana mak. Jangan pernah kalian menyerah karena tiada ayah. Sidroe ureuëng untuk glah limong peureulée péng keu kitab 1.700.000. Ci kali ureuëng padum droe. Berapa puluhan juta yang kita belikan, yang kita habiskan uang kepada bloe kitab awak glah limong, meunan cit glah peuet dan lain sebagainya. Teukeudi hana lôn lé teungoh, hana soe tanggong jaweueb inoe. Nyang kana ilée gohlom na ureuëng beuhe tunyok jaroe. Sabé lôn tanyong, meunyoe maté lôn geucok pulang lé Allah, soe nyang tem dong siat bak teumpat dong lôn? Soe tem tanggong jaweueb siat buet nyang teungoh lôn peubuet ilôn? Mandum meukundok, hana ureuëng nyang beuhe beuet aneuk mata. Pakon? Karena hana mampu. Adakah lôn mampu? Hana cit. Teutapi nyang lôn peurintah bak awak droe keuh, nyang lôn peugah bak awak droe keuh, uroe nyoe awak droe keuh jeuet kameudeb kareuna lôn na ngon lôn. Na hamba Allah, na umat Rasulillah nyang jiôh sigohlom na dayah nyoe, puluhan tahun yang telah berlalu. Siapa pun nyang ka geuikrar jeuet keu ngon lôn, uroe nyoe ka lôn hôi sidroe-droe untuk ngieng kalon keunoe u dayah. Na ka tujan phon kumeungon ngon ureuëng, thon 98. Droe keuh pajan lahé keuh? 2007. Watée thon 98 nyan kah ka lahé keuh? Mak kah ka rayeuk keuh? Droe keuh aneuëk keupadum? Aneuëk keutujoh. Oh, mak droe keuh kana meunyoe tujoh keuh. Ikah, thon padum lahé? 2008. Aneuëk keupadum? Aneuëk keulimong. Oh, kana geuti mak kah. Ha. Pat gampông ikah? Ha? Oh, berarti ayah droe ka geujak-jak u Pasi. Droe keuh? 2008. Pat gampông keuh? Aneuëk keupadum? Aneuëk phon. Watée thon 2008 mak kah ka rayeuk keuh? Mak kah ka rayeuk keuh? Soe peugah mak kah ka rayeuk keuh? Pak ka teupeu. Thon padum lahé mak kah? Ha? Thon? Thon 70 lahé. Ha? Peue? Meutuléh bak kakak, meuti mak droe ka tuha. Ka tuha keuh? Ka meuninggai? Ayah mantong? Pane ureuëng ayah? Ureuëng Bangladesh. Mantong ayah inoe gampông. Meuti kah awak luwa nanggroe. Nah, awak Bangla gobat. Barang nanggroe, nanggroe Hulmudi. Nanggroe kupikir hana awak luwa nanggroe nyoe. Kira Daniel tahun padum lahé? Oh, dipat. Tahun berapa kau lahir? 2008. Tahun 98, kamu udah ada sini? Tahun 98 udah ada sini? Udah sampai ke dunia belum? Tahun 98, bukan 2008. Udah. Jadi kau lahir ke sini 2008. Ya. Tahun 98 kamu udah ada di dunia. Gohlom, pat tinggai keuh? I langét. Treb nyan, thon 98 lôn mulai meungon ngon ureuëng. Neupeuizin lé Abu Imudi, izin daripada gurée-gurée, lôn wét-wét rata sagoe, lôn jak-jak tiep malam. Nomor HP ureuëng nyan hana lé bak lôn, tapi nomor HP lôn mantong na bak ureuëng nyan. Nyoe keuh ureuëng sidroe-droe sapat nyan uroe nyoe nyang jak-jak keunoe. Nyang hana ka teupat lé awak droe keuh pat gampông keuh. Meulôn hana habéh teuingat lôn lé pat gampông ureuëng nyan. Maka mereka hadir geujak mé breueh. Ureuëng syik tanyoe hadir geujak mé jakrong. Ureuëng syik tanyoe hadir, aduen-aduen tanyoe hadir nyan. Ngon awak droe keuh hana meuturi, ngon ayah droe keuh pih hana meuturi, ngon keuluwarga droe keuh hana meuturi. Geutanyoe uroe nyoe lagée nyoe karena ada orang lain bersama kita. Lôn sabe lôn peugah, meudoa keu ureuëng nyoe beuseuhat, beumudah raseuki, beubeureukat donya dan akhirat. Untuk bloe kitab kali nyoe, sebanyak 60 juta, kurang sedikit, 50 juta sekian. Bahkan trok 60. Na ka teupo-teupo péng. Ata geupeusapat lé toko Sunan Batik Bireuen. Maka, nibak malam nyoe saya berterima kasih atas nama pimpinan Dayah Rohul Mudi dan segenap para dewan guru yang ada di sini, dan segenap dewan guru yang tidak mondok di Rohul Mudi, dan segenap para pengurus keluarga besar Rohul Mudi Al-Aziziyah, kepada toko Sunan Batik dan keluarga besarnya, mulai di Bireuen, sampai ke Pulau Jawa sana, mulai di Bireuen sampai dengan ke Aceh Utara sana, mulai di Bireuen dan sampai ke Banda Aceh dan juga Meulaboh. Na data mandum. Nyoe eunteuk nan ureuëng nyoe nyang geujok péng keu bloe kitab awak droe keuh. Nan nyoe mandum akan lôn seurahkan. Sidroe aneuëk yatim akan lôn kopi nan nyoe. Nan nyang na bak keureutah, lôn kopi nan nyan, lôn bagi keu awak nyang teurimong kitab malam nyoe siôn sapo. Watée kamoe doa, watée kamoe seulaweuet, watée ka ék beuet, watée baca Fatihah bak keuneuk ék beuet, hadiahkan pahala kepada orang-orang, kepada nama-nama yang ada di kertas itu. Kenapa? Dari uang merekalah akhirnya kitab ureuëng droeneuh jeuet tabloe. Tapeusan kitab 60 juta, geumita seudeukah trok u Pulau Jawa. Bahkan ureuëng dari Jakarta, ureuëng nyang na di Jawa, pat di Pekalongan, mereka tak tahu di mana itu Aceh. Ureuëng Jawa asli, mereka orang Jawa, tak tahu Aceh itu di mana, karena belum pernah datang ke Aceh, apalagi tahu tentang Rohul Mudi. Ureuëng nyan geupeusapat péng, bacut-bacut sapo, geujok meulalui aduen geutanyoe nyang na bak toko Sunan Batik, geujak intat malam baroesa jih, lhée malam nyang ka u likot keunoe dayah. Abiya, nyoe pat nyang na bak kamoe untuk neubloe kitab keupada awak nyoe. Terima kasih yang tak terhingga pula kepada ureuëng syik geutanyoe. Beuklam na neujak keunoe, Maghrib geuseumayang sapat ngon geutanyoe, Teungku Haji Matang. Beliau adalah salah seorang daripada ayah angkat lôn nyang geuwoe keunoe khusus geujak ngieng pajan acara penyerahan kitab. Beliau juga na neujok dan na neupeugah nyang han seb Abiya neupeugah ngat tamita péng kitab awak nyoe beuna imat sapo-sapo. Kiban gob Teungku. Geutanyoe takira gob, tapi ureuëng nyan keu geutanyoe geukira aneuëk. Dan terima kasih nyan ija nyang ka tabagi ladôm. Nyang ladôm mantong ipat i balée. Tameudoa, beugeubri rahmat lé Allah, beumudah rezeki keupada abang-abang tanyoe nyang geujak beuklam keunoe dayah. Nyoe kon geuyue peugah, tapi payah lôn peugah supaya awak droe keuh ngon ka teupeue. Keuhadiran mereka lah deungon hadir ureuëng nyan, geutanyoe uroe nyoe na lagée nyoe. Meunyoe kamoe kheun Toke Hasan. Toke Hasan Batée, Batée nyan ipai Pidie. Jameun gobnyan na geumudeb inoe di Jeunieb, di Lancang. Beuklam neujak keunoe ramé-ramé. Neujak mé seudeukah, meurumpok ngon lôn buleuen nyang ka u likot. Lhée goe minggu nyang ka u likot meurumpok ngon lôn di Sigli. Bang, neumita péng siat keu lôn, padub lôn mita Abiya, dub nyang meurumpok nyang jeuet neujok keu lôn, neujak jok siat. Lôn neuk bloe kitab keu awak nyoe nyang han seb dan nyang leubeh meunyoe neujok le, lôn keuneuk cok péng nyan, lôn keuneuk bagi bak malam pembahagian kitab. Kadang awak nyoe ineuk jak bloe buku, ineuk bloe polpen untuk persiapan ibeuet kitab barô ngat na seumangat barô. Beuklam geujak intat péng nyan. Dan juga terima kasih kepada rekan dan sahabat nyang lôn sendiri hana lôn tusoe-soe nan gobnyan. Meuturi ngon lôn lam HP, mereka menitipkan uang, terkadang-kadang 500 ribu, terkadang-kadang 1 juta rupiah, terkadang-kadang 1 juta 7, kepada droeneuh hamba Allah nyang ka neuwakaf kitab kepada aneuk yatim, fakir miskin dan piatu di Rohul Mudi. Nyang ka neuniet pahala kepada ureuëng syik droeneuh. Terima kasih, wahai hamba Allah. Allah telah membuka mata hati geutanyoe untuk sama-sama membantu, lebih-lebih yang kita bantu adalah orang yang sedang menuntut ilmu agama. Perjuangan mereka akan berarti untuk agama ini di masa-masa yang akan datang. Hana mandum ureuëng meuiman geuyue muprang lé Allah. "Wa ma kanal mu'minuna liyanfaru kaffah." Tidak diperintahkan semua orang mukmin untuk berperang mengangkat senjata membela agama Allah. Hana mandum geuyue lawan kafé. Sebahagian beudôh jak muprang. Watée kafé ka diatrét, até kafé ka yo keu ureuëng Islam. Han teudong Islam ngon tamuprang-muprang mantong. Han teudong Islam deungon tamuprang-muprang tok. Nabi neuwoe muprang, neupeubeuet para sahabat. Sebahagian yang tertinggal, yang tidak ikut peperangan, maka, peue maka? Keluarlah kalian daripada kampung halaman untuk belajar ilmu agama. Kalau kalian telah maklum dan paham, pulanglah, ajari sanak keluargamu, ajari keluargamu dan saudaramu yang ada di kampung halamanmu, supaya mereka tahu dengan perjuangan apa yang ada dalam Islam. Nyoe tugaih. Nyoe mulai malam nyoe lôn peuingat sigoe treuk. Nyang ka lheueh jok kitab malam nyoe, wajéb awak droe keuh, meunyoe ka plueng, lôn tuntut singoh uroe kiamat. Dang-dang lheueh surat, meunyoe ka plueng, uroe kiamat awak droe keuh lôn tuntut di hadapan Allah. Peue teuma neutuntut kamoe, Abiya? Sigohlom trok 7 thon, hareuem plueng di dayah Rohul Mudi. Meunyoe ka plueng, hana idin dari uroe ka plueng hingga ngon uroe kiamat, hana meu'ah. Malée that lôn. Kiban gob dimutang péng ijak jok keu geutanyoe ijak bloe kitab. Nyoe bék sampoe watée trok po kitab ijak meureumpok ngon awak droe keuh. Kitab ka gadôh, ureuëng hana meuho. Nyoe kamoe beuet Yasin inoe dayah. Beuseupuem badan keuh, beukaliwang lom keunoe dayah. Nyoe hana mayang-mayang lé. Hana geureutak-geureutak. Oi, lôn sakét lôn, Abiya, na rumoh sakét pat. Lôn payah lôn woe gampông siat, bak lôn lakée idin. Hana lakée idin bak po nyoe po jih, awak droe keu aneuk lôn. Keucuali jeuet lakée idin bak ureuëng nyang lôn peugah lôn, bak jih lakée idin. Meunyo hana, hana lakée idin. Meunyo hana droe, Abiya, bék kajak saho. Hareuem teubiet, meunyo hana idin bak lôn. Lôn payah lôn tanggong jaweueb ngon umat Nabi Muhammad lam donya nyoe. Pat dari Malaysia geukirém péng untuk bloe kitab. Droe geuteungoh deuk. Ureuëng Malaya deungon dalam keuadaan covid. Ureuëng Malaya dalam keuadaan seukarat karena ureuëng nyang sakét, dikeundran lé peunyakét. Meudoa uroe-uroe malam kon keu ureuëng Malaysia mantong. Dan ureuëng-ureuëng laén, ureuëng Islam nyang laén dari Norway, Norwegia, meulôn hana kutupat Norwegia nyan. Na geukirém péng untuk bloe kitab awak droe keuh. Ngon lôn hana meureumpok, meugampông asli hana lôn tupat. Gobnyan peurantau ipat i nanggroe kafé. Tapi geuhadir untuk bloe kitab, geuhadir untuk bloe tanoh reulikot. Dan meudoa bak Allah keupada ureuëng-ureuëng nyang ka memang geuikrar geuneuk peubeubaih tanoh keu reuncana geutanyoe Komplek Putri. Seumoga ureuëng nyan beubagaih geubri raseuki lé Allah. Ngat bagaih glah yuem tanoh tanyoe, khususnya syedara-syedara tanyoe nyang na dalam rantau, di mana pun berada, baik nyang na dalam rantau di dalam nanggroe Indonesia ataupun di luwa nanggroe Indonesia, meudoa bak Allah, beumudah raseuki geubri lé Allah, ngat bagaih glah ata nyan. Sabab meunyoe lôn pribadi nyan, bék ilée lôn peuglah nyan, keu sawét awak droe keuh pih hana teupat meuutang lé. Nyan kon keu lôn. Keu ureuëng nyang tinggai bak dapu umum, ka hana jajan, kadang singoh hana lé lôn, hana soe jok jajan keu awak droe keuh. Beursabarlah. Hana jajan, hana peue-peue, nyang peunteng na makan geutanyoe. Na bu untuk tapeutheun droe bék leumoh badan bak tamita iéleumé agama. Dan lôn malam nyoe peureulée beuterima kasih that keupada Bapak Kapolres, Pak Eko Hartanto, Kapolres Lhokseumawe, nyang geujak bunoe seupôt keunoe bak geutanyoe. Ho geujak Bapak Kapolres Lhokseumawe bunoe, Abiya? Geujak titip ala kadar harta gobnyan nyang geujok lé Allah untuk acara awak droe keuh kali nyoe di dayah Rohul Mudi, geuyue peurgunakan bak lôn ata nyang neujok nyan keupada nyang membutuhkan. Bloe kitab jeuet geupeugah, ataupun bloe peue-peue laén jeuet, ataupun jok bak dapur umum jeuet, ataupun pakai untuk keumaslahatan dayah. Beuliau geujak seucara pribadi. Dari Lhokseumawe geubeudôh geujak keunoe. Geutanyong bak lôn pajan peunutôp acara. Lôn peugah, peunutôp acara, Bang, insya Allah malam Minggu. Insya Allah, kalau saya tidak sempat hadir, saya akan mencoba untuk hadir sebelum malam pembahagian kitab, insya Allah. Bunoe ka trok. Dan tanyoe geutitip saleuem lé Bapak Dandim keupada aduen geutanyoe nyang cukup jai that geubantu geutanyoe. Hana geungieng geutanyoe siblah mata. Sebenarnya beliau ingin hadir bak malam nyoe. Tetapi apa hendak dikata, karena ureuëng nyan na rapat singoh beungoh di Banda Aceh sampai Senin dan Selasa. Bunoe cot uroe ka neuteubiet neujak u Banda Aceh. Hana lé neutamong karena mendadak, tapi reuncana neupeugah neujak karena na rapat droe geuh, sehingga geulakée meu'ah dan geutitip saleuem keu geutanyoe deungon lafai, "Assalamualaikum" keupada mandum nyang na di dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah. Terima kasih kepada Bapak Kapolsek. Bapak Camat, Bapak Danramil, dan segenap Muspika-Muspika Plus Kecamatan Jeunieb nyang ka neurestui, neudukung acara geutanyoe nyang na inoe di Rohul Mudik. Semoga geutanyoe bandum dalam lindungan Allah di dunia dan di akhirat kelak. Sekali lagi, terima kasih kepada semua para donatur, simpatisan, para hamba Allah yang berbudi luhur. Semoga Allah Taala geupeulapang harta ureuëng droeneuh, neuberikan keluasan bak tajak dalam dunia nyoe, artinya luwah dalam kesehatan, jauh daripada segala musibah, diberkati kehidupan dunia wal akhirah. Artinya, berkat di dunia na dalam ibadat, berkat uroe akhirat, merdeka bak apui nuraka. Kepada bandum-bandum mukminin dan mukminat di mana pun berada, ya Allah, meunyoe na saudara kamoe nyang dalam susah, neupeupeuglah susah nyan, ya Allah, neupeuteunang. Meunyoe na dalam utang, ya Allah, neupeuglah utang geuhnyan. Meunyoe geuhnyan dalam sakét, neupeupulé geuhnyan, ya Allah. Meunyoe geuhnyan dalam taat, neutamah keulezatan dalam ibadat. Meunyoe syedara kamoe umat Nabi Muhammad dalam kegundahan, dalam kesakitan, dalam geuhnyan belum mendapatkan hidayah, berikan hidayah-Mu, ya Allah, kepada umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Semoga mereka mau tahu, mau menerima apa yang Engkau perintahkan bagi saudara-saudara kamoe yang belum terpanggil hati untuk beribadat keu Droeneuh, ya Allah, dan untuk mensyukuri nikmat Droeneuh. Tiga treuk kepada adik-adik banmandum, para santriwan dan santriwati nyang na di Rohul Mudik, baik nyang yatim ataupun nyang kon yatim, teruslah nak belajar. Bék bosan-bosan bak beuet, beuteumatéh-teumatéh. Rayeuk that peujuangan nyang ka tapeubuet, rayeuk that buet nyang mantong na dikeue mata geutanyoe. Bék teubebani deungon masalah nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe. Insya Allah, sebagaimana janji Allah, Allah Taala akan memudahkan segala urusan bagi para penuntut ilmu agama, dan Allah Taala akan menjamin semuanya. Jangan engkau susahkan dirimu dengan tanggungan Allah, tapi susahkanlah hatimu kalau seandainya engkau tak mendapatkan keampunan dan ridha Allah nanti pada hari kiamat kelak. Tiga treuk. Hanya Allah lah yang bisa membalaskan kebaikan ureuëng droeneuh banmandum nyang hana sempat hadir nibak malam nyoe, nyang ka neumeudoa untuk sukses acara nyoe, nyang ka neumeudoa keu lôn secara pribadi. Beuseuhat lôn. Sabe ureuëng droeneuh neumeudoa, beuseuhat Abiya. Alhamdulillah neubri lé Allah, sehat neubri lé Allah. Walaupun dalam keadaan lagée-lagée nyoe, sehat neubri lé Allah. Terima geunaséh kepada hamba Allah nyang ka neumeudoa secara pribadi keu lôn. Beuneubri kemudahan lé Allah, beumudah raseuki, beuna ureuëng bri watée tapeugah, demi untuk adik-adik tanyoe, para anak-anak yang sangat dicintai oleh Allah, para makhluk yang sangat dicintai oleh Allah, dan anak-anak yang disayangi oleh Rasulullah. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Semoga kebaikan ureuëng droeneuh terbalaskan dengan berlipat ganda kebajikan dari Allah Subhanahu wa Taala, baik di dunia dan juga di akhirat. Lôn lakée meu'ah, kadang-kadang na nyang khilaf lôn bak lôn sebut para donatur dan simpatisan. Tetapi yakinkanlah, Allah tidak akan pernah lupa apa yang telah kita perbuat dan kita kerjakan, lebih-lebih tentang kebajikan. Dan Allah tidak akan pernah lupa untuk memerintahkan para malaikat untuk mencatat apa yang telah kita perbuat selama ini. Andai kata na sidroe dua syedara lôn nyang hana sempat lôn ucapkan terima kasih di ateueh dukungan nyoe, nyoe kon hana lôn sebut, tetapi kadang lôn tuwoe, neupeumeu'ah beurayeuk. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.